assembly tang nok kotor hai keba kok chap nok hai keba kwthar nok omo hai kwthar nogo kok salamung pandawo joto MLA joto adong no o nok kwtharo hablajak o nok kwtharo khoroksa MLA tomung hamya video naimaya omo hai video rokno naiye bo ajak lecture naitongo omo hai MLA rokno tomo khaina nang obo norok no saimanai lukurok hai kaba adong rok jara kusuk level o tongnai rok tamo khainai omo hai MLA rokno suspend khainai norok no naidi o video bo video no naikha omo hai tangnok hai kaba kok chap hai kaba kwthar nogo obo hai bo achugui lecture tutui obo hai video naimani belai kheno hamya video naimaya no naitongkha omo hai MLA rok tamo khainai obo hai haste noi MLA rok omo hai kira tong omo kira cha omo kira phurung omo kira kubui kok no sanani thang kwthar nogo kok chap nogo norok tamo khainai kusuk mohlo tongnai rok jara kusugo tongnai rok norokno uansugui naidi omo hai MLA rokno omo khainai suspend khainai norokno yapri krak romdi yapri krak naicomdi omo hai MLA no okol kaichomdi omo hai tomung hamya video naimaya naitongo omo hai kok chap nogo kwthar nogo haste gunangui no bini mangpilik bini video viral wngui tongkha haifano phonukna mangshungya phano chini ha news o phonuknani nangkha chaiwi naitongdi।